'Y ni'n gweld Mr Geraint Davies o Gwm Gwili. Brydfa rhyd ddu yn beirniadu y Cobiau Cymeig yr adran dy, yr ebelesu a'r adfeirch blwydd o'd yn rhannu dosbarth gyda'r adran yma ar fore di Mawrth. Geraint Davies yn craffu'n fanwl ar hyn o bryd. Dyma ni, yr un sydd ar y brig ar hyn o bryd, Willow Coat Neon, eiddo Malcolm Cross o dde Cymru. A'r patrwm yna yn mynd i fod o ddiddordeb mowr, a poni, tipyn o'r poni yna fe hefyd? Fydd Geraint yn chwilio am geffyl a ansawdd, ceffyl sydd yn draddodiadol yn Gymreig. I ni wedi gweld e'n cael llwyddiant yn y ffair eia yn ogystal â'r sioe frenhinol, yn ogystal â'r sioe ar draws y wlad wrth gwrs, ond y patrwm yma yw'r patrwm mae Geraint fel arfer yn cael ei gysylltu gyda. Felly ceffyl sydd â tipyn o ansawdd, y pen yn bert, y symudiad yn gywir, a'r asgwrn wedyn yn fflat. Felly ansawdd yn perthyn i'r asgwrn hefyd. A digon o fflach hefyd ag ysbryd. Mae hynny'n bwysig. Wyt ti eisiau ceffyl sydd yn tynnu sylw wrth gwrs. Ceffyl sy'n ddeuniadol, ond yn ogystal â hynny, ceffyl sy'n gywir hefyd gyda'i gymalau a gyda'i symudiad. Mae rhai fi weithio ti, wy'n gweld rheini sydd yn dangos yn gweithio'n hynod y galed. Ar ddi Sul pan o'n i yma yn edrych ac yn paratoi, ges i gyfle i sefyll yng nghanol y prif gylch. A nes bod ti'n sefyll yn y canol, ti'n sylweddoli pa mor fawr yw i. Mae hynny'n wir. I ni'n gweld y cylch wedi rannu mewn i dri, ond hyd yn oed wedi cael ei rannu mewn i dri, mae'r cylch yn dal i fod yn fawr. Mae tipyn o rydeg, tipyn o gerdded i'r pobol yma sy'n arddangos. Yn wedig os wyt ti'n dangos mewn 3 dosbarth fel Declan Davies yn cysadlu'n y 3 dosbarth cyntaf bore yma, felly angen tipyn o egni i ddangos y cyffylau yma. Cai Derwen Mabli oedd y fyny yn eiddo i Andrew Thomas. A Stuart Morgan yn arddangos ar ei rannau. Damien Griffiths yw'r gŵr ifanc yma. Bethan James yw'r perchennog. Cringim Lady Hetty. Ni'n cael cipolwg ar ambell un nawr yn agosach. O beth i ti di weld, os na ambell un yn mynd â dy sylw di? Felly mae'r patrwm wedi bod yn gyson iawn gyda Geraint hyd yn hyn, gyda'r dosbarth cyntaf yn ogystal â'r ail dosbarth yma. Maen nhw yn... Fi'n credu bod y pobl sy'n cysadu wedi adnabod i deip hefyd a wedi dod y cyffylau hynny ger ei fronau heddi. Felly ni'n gweld y teip traddodiadol hynny. Y lliw coch yn amlwg iawn, ond mae'r lliw hynny yn amlwg iawn gyda'r Cobiau Cymreig, fel wyt ti'n gweld y lliw llwyd gyda'r adran A. Dyle lliw ddim ddod mewn iddi ar ddiwedd y dydd, cofia, ond fel arfer wyt ti'n cysylltu y lliw hynny gyda'r teip fydd Geraint yn chwilio am. Felly'r lliw coch hynny yn amlwg iawn y bore yma. Felly ti yn gweld ni, ti'n gwybod pwy sy'n mynd i feirniadu a ti'n mynd i fynd am y rhai falle sy'n mynd i siwto y beirniad? Mae rhaid wneud hynny. Os wyt ti'n gwybod bod beirniad yn hoffi teip, felly fydde di wedyn yn chwilio am deip fydd yn cael ei chwilio gan y beirniad. Felly, os yw beirniad yn un sy'n mynd i fynd am deip trwm, lliw melyn, gyda tipyn o macsen wedyn yn amlwg ti'n mynd i fynd a ceffyl y teip hynny. Ond, byddwn ni'n gweud bod y cysyllwyr wedi adnabod i deip a wedi dod ar teip hynny ger ei fronau heddi. Wel, Abergyfenni Melody o Brydfa Abergyfen, Sioe Blan Geraint Davies ar hyn o bryd, ond mwy o bendroni o'i flanau wrth iddo fe graffu ar yr ebolesu a'r adfeirch blwydd o'd gyda'r adran dy. Wrth i ni edrych ar rhan ucha'r prif gylch, mae'r het wedi i diosg. Yr adran dy yn beirniadu y gystadleuaeth yma, mae Geraint Davies, Brydfa rhyd ddu o Gwm Gwili, ac ar y blaen, ac wedi mynd â hi. Dim newidiad i'r safle.
Malcolm Cross o Dde Cymru, Willow Coat Neon. Y tad Willow Coat Lewis a'r fam Sanws Mai. Wara teg wedi bod yn y safles tipyn bach Geraint yn neud yn siŵr I fod yn hapus iawn ar canlyniad. Ie, yr Eboles yma wedi cadw'i safle o'r funed gynta, wedi mynd ar olwg gynta ac wedi cadw'r olwg hynny, wedi cadw sylw'r beirniad Mr Geraint Davies o Frydfa Rhyd-ddu, hyd y diwedd. Ac mi oedd yr Ebolesi a'r adfeirch yn rhannu dosbarth fan hyn yn dôn gyda'r blwydd ddod. Ie, mae hynny'n wir, ond dwi'n meddwl mai Eboles ydy hon, Willow Coat Neon. Nid yn siŵr bod yr hosglymau a'r cardiau'n saff. Ie, wir. Ti'n eisiau colli'r un I? Na. Seld yn llawn dy ti, ys e? Ddim yn hollol... ddim i'r... Mi'n credu bod yna le I fwy o hyd, Heredd. Na ti. A ti cystadlu nes ymlaen? Fydd na ebol 2 flwydd yn cystadlu heddi, fydd nes ymlaen. Felly gen I weld a fydd na garden arall yn mynd ar y seld. Yri, cadw I le. Class number 77. And first was exhibit number 918, Malcolm Cross with Willow Coat Neon. Second goes to 943, Andrew Thomas with Hyderwen Mabley. In third is number 933, Ian Manning with Mornant Lady Rosina. Fourth, 930, Bethnan James with Gringame Lady Hetty. In fifth, 940, Abergavenny Studs, Abergavenny Melody. And in sixth, 934, CJ Merrick with Brynithon Rock Chick. And we also welcomed our sponsor there, Mr Roland Williams of the Greenland Insurance Services Limited. So there we are then, ladies and gentlemen, the winner of the Welsh Cobs Yearling. Mae'r egni yn codi'n y prif gylch gyda'r rheini sydd yn cystadlu yn ogystal â chymeradwyo hefyd, a dwi'n yn gweld bair nyn nhw o gwbl. Willow Coat Neon yn dod i'r brig. Llon gyferchiadau mawr iawn I Steffan fyny yn Arwen hefyd. A'r Eboles Blwydd ddod gyda'r adran dy. So for you who are filling your catalogues, first 918, second 943, third 933, fourth 930, fifth 940, and sixth 934. Felly llongyfarchiadau mawr I Willow Coat Neon. Well, many congratulations. Llongyfarchiadau mawr I ti, Steffan, who is leading on behalf of the breeder, Mr Malcolm Cross. How are you feeling other than out of breath? Out of breath and absolutely over the moon. Chuffed to bits, absolutely thrilled to bits. What does it mean to win at the Royal Welsh Show? Well, everyone who shows the Welsh Cobs is their dream to win, innit? It's a dream come true again. And is this your first winner here? The second, I won it with her father as well. Wow, a real family affair. Yeah. Well, many congratulations a pob lwc yn yr pencampwriaeth. Good luck in the championship. Thank you very much. Thank you.